السلام عليكم. هذه الفيديو الاخرى rattrapage لل séance اللي ما قريناهاش نهار الاثنين الجمعة اللي فاتت. باش نكملو فيها ال projet اللي بديناه مع بعض. بالنسبة للخدمة اللي خدمناها ال séance اللي قبل الاخرى، وقفنا في الحكاية نتاع l'orienté objet، وين عاودنا ال majorité نتاع les fonctions، عاودنا l'ajout، l'affichage، la suppression، d'accord، donc avec les classes. Donc normalement عندنا في ال todo عملنا مع بعضنا ال get all، عملنا ال get، عملنا الكرييت والريموف، دونك قعدت لنا ال edit. donc انا زدت ال edit. donc بالنسبه لل edit باش تكون ال méthode هكا. donc باش نعطيوها ال title، due date، description وال ID. donc نقولو update. donc j'ai copié-collé ال code الموجود في ال version اللي قبل، نفس ال requête launch query، واش نعطيوه ال requête SQL هذه avec les données. donc هذايا شنو باش تكون تعمل ال edit. بالنسبة لل retour نتاعها، خلينا نصلحوها مع بعضنا، باش تكون void، ماهيش باش ترجع شيء، d'accord. نكتبولها la documentation نتاعها. به، عندنا update todo. donc هذوما les paramètres نتاعنا. باش يكون عندنا ال param الاولاني c'est un string title، من بعد عندنا c'est pas une date، c'est plutôt un string due date، description وال ID، voilà. donc ال return باش يكون un void. donc هذه la documentation نتاع la méthode edit، d'accord. باهي، donc edit todo doc. باهي، donc باش نستعملو ال edit باش نعملو l'édition نتاع un todo، d'accord. donc لهنا l'authentification، bon، مازلت مخدمناش l'authentification مع بعضنا، mais باش نعملها تو. donc déjà حاضرة. شنو باش نعمل لهنا؟ باش نستعمل page edit todo.php، d'accord. باش نتستيو كالعادة على l'ID est-ce que موجود والا لا. باش نعملو new todo، d'accord. به، ال page العادية edit باش نقولو todo.get باش ينجم يستعملو في l'affichage في وسط ال formulaire، d'accord. donc هذه عادية. donc هنا هذاك علاش حطيت new todo، l'instanciation تاع ال classe todo الفوق، باش نستعملها que ce soit قبل ال submit والا بعد ال submit. donc قبل ال submit je vais récupérer les données à travers ال classe نتاعي pour les afficher في وسط ال formulaire، وبعد ال submit عندي un new todo حاضر، de façon ما نسحقش باش نعاود l'instanciation. donc je récupère les données اللي تبعثو في ال formulaire، نعمل les tests نتاعي، اذا كان ما فما حتى erreur، d'accord، donc باش نستعمل l'instance هذه todo pour faire l'edit، d'accord. donc ترجع لل réponse، نعمل redirection لل todo details. donc هذايا la logique نتاع ال edit كيفاش باش تولي. باهي، donc هذايا بالنسبه لل edit، c'est tout simplement ça. donc شنو مازال لنا توا؟ مازالت لنا l'authentification. donc pour l'authentification حضرت une classe اسمها user. ال classe user هذه شنو فيها exactement؟ donc فيها un constructeur، d'accord. donc هذا le constructeur de la classe user. عندنا une méthode login، d'accord. donc في ال login نفس ال logique نتاع ال login اللي كنا نخدمو بها، sauf que المرة هذه مانيش باش نعمل des messages d'erreur، mais plutôt باش نرجع true ولا false، d'accord. donc كل اذا كان ما لقيتش l'utilisateur باش نرجع false، اذا كان لقيت l'utilisateur c'est bon باش نرجع true، اذا كان ال password غلط باش نرجع false. donc هذوما la logique. donc يا اما باش ترجع true ولا false. هذاك علاش ال login le type de retour نتاعها c'est booléen. باهي، وعندنا le sign up. donc le sign up كيف كيف، c'est le même code، d'accord. donc باش نرجع last inserted ID بنفس الطريقه اللي خدمنا بها المره اللي فاتت، d'accord. donc sauf que المره هذه حطيتهم في une classe، وال classe هذه. اسمها user bien sûr، تستعمل database pour faire la connexion وقت l'instanciation تاعها، هذاك علاش حطيناها كالعادة في وسط constructeur. Donc فيها une méthode login و une méthode sign up, donc avec les mêmes logiques du code اللي كتبناهم، juste حطيناهم في وسط une classe و des méthodes المرة هذه. كيفاش باش نستعملهم؟ Donc pour la page login، اذا كان l'utilisateur est déjà authentifié، ما نخليهش يدخل لل page login، نهزو لل page index. اذا كانوا c'est bon authentifié، donc شنو؟ اذا كان ماهوش authentifié plutôt، donc باش نعيط لل classe, d'accord, je vais définir le tableau des erreurs، ناخذ les données، نعملهم extraction, d'accord, ونعمل la validation تاعنا كيف العادة. Donc une fois تعديت la partie نتاع ال validation، شنو باش نعمل؟ Donc je vais instancier la classe user, je vais faire le login. Donc قلنا ال login يا باش ترجع يا true يا false. اذا كان رجعت لي false، راهو فما غلطه في الايميل ولا في ال password، ونمشي نافيشي ال formulaire كالعاده. اذا كان ما رجعتش false، اذا كان رجعت true ال login، باش نعمل header location. اذا كان c'est bon تعدى ال login، نعمل له authentification ونعديه. Donc هذه la page login. بالنسبه لل page sign up، كيف كيف la même logique. Donc نعيطو لل classe، اذا كانوا déjà authentifié ما نخليهش يعمل compte جديد, d'accord. نعيط لل classe، ناخذ les données ن submit، نعملهم extraction, je valide. La logique نتاعي هي بيدها هذه، متبدل فيها حتى شيء. اللي باش يتبدل هو لهنا. Donc باش نقولو new user المره هذه، باش نقولو sign up, d'accord, و username, email, password، هذم باش يعمل بهم ال sign up, d'accord. قلنا ال sign up في ال classe نتاعنا باش ترجع لنا last inserted id, donc باش ترجع int, d'accord. Donc اذا كان نرجع على int, c'est bon. Donc is int de sign up، يعني sign up صار, c'est bon، نرجع header location، معناها نرجعو لل page login باش يعمل authentification. اذا كان ما رجعش int، رجع une erreur par exemple, dans ce cas je vais afficher l'erreur في الواحد نتاعي notification. Voilà, donc هذه la logique نتاعنا. Donc sign in، خلينا نشوفو localhost/phpMyAdmin. Voilà. Donc نمشيو لل DSC 21 todo app. باهي، donc ناخذ un user، نسيتهم les login, les mots de passe. ناخذ par exemple هذا، ولا خلينا نجربو الزوز. Donc sign up here. Donc on va tester un nouvel utilisateur, donc new user, newuser@example.com. هذا c'est le mot de passe. Donc ال vérification هذيك تستيناها من قبل. Donc باش نتستيو sign up, est-ce que تخدم ولا. Donc sign up, donc يعديني لل page login. Donc اذا كان j'actualise لهنا، نلقى new user, c'est bon. زاد l'email, c'était new user, voilà, et هذا c'est le password, c'est bon. تعدى l'authentification، امورنا واضحه. به، donc هذايا بالنسبه لل authentification وال edit avec l'orienté objet. Donc شنو ناقصنا توا؟ ناقصنا tout simplement ال file upload. Donc هذه juste la partie اللي ناقصه. Donc comment faire le file upload? به، donc ال file upload كيفاش باش يكون؟ Alors donc بالنسبة لل file upload، باش نبداوه tout d'abord avec la configuration تاع ال PHP MyINI. Donc باش نمشيو. لل localhost. عندكم un fichier de configuration نتاع ال PHP, d'accord. منعرفش est-ce que نجمو نشوفوه من هنا ولا لا. منجموش. PHP info. باهي، لا علينا فيه. Donc وين نلقاو ال PHP my ini؟ Donc نمشيو لل installation تاع ال PHP نتاعنا, donc C deux points WAMP 64 3W, non, c'est pas 3W, plutôt c'est bin. Donc ندخل ال dossier bin، نلقاو le PHP. Donc انا نخدم avec le PHP 7.4.0, d'accord. C'est la version avec laquelle je suis en train de travailler. باهي، اذا كان ما تعرفش كيفاش شنو هي ال version اللي تخدم بها، donc نحلو le CMD، سهل عليكم. Donc في démarrer نكتبو CMD, command prompt, d'accord. Donc نكتبو PHP -v. Donc يقول لي la version تاع PHP اللي قاعد نخدم بها, donc c'est 7.4.0, d'accord. Donc اللي هي ال version هذه 7.4.0. Donc ندخلو 7.4.0، فما un fichier اسمه PHP my ini. Donc نحلوه في ال VS Code وباش نلوجو على حاجة اسمها file upload. Donc نعمل contrôle F، تخرج لي هذيا، نكتب له file upload, d'accord. Donc هنا يعطيني les paramètres نتاع ال file upload. Donc اول بارامتر اللي هو file uploads لازم يكون égal on. اذا كان هذا égal off، ال file upload ما ينجمش يصير. Donc du coup اول حاجه نعملوها, on doit vérifier اللي هذه محطوطه في on, d'accord. Donc هذا c'est le dossier temporaire، هذا c'est la taille maximale نتاع ال fichier à uploader وقداش من fichier à la fois تنجم تابلودي. اذا كان عندك des uploads multiples، اكثر حاجه تنجم تابلودي 20 fichiers مع بعضهم. Voilà, donc mais اهم وحده هذه file upload égal on، لازمها تكون on, sinon ما نجموش نعملو l'upload. Donc اذا كان لقيتوها valeur اخرى، donc تكتبوا ال on et vous redémarrez le WAMP, le serveur WAMP باش ياخذ en considération ال modification. باهي، donc une fois حضرنا ال config نتاع ال PHP باش يقبل ال upload، donc اشنو باش نعملو؟ باش نحضرو le fichier, le formulaire. Donc ال formulaire كيفاش باش نحضروه؟ باش نجيو au niveau du fichier signup.html, d'accord. Donc et on va rajouter زوز حاجات. Donc اول حاجه au niveau de mon formulaire, donc باش نزيدو un attribut, donc اسمه enctype égal multipart form data. Donc هذايا c'est un paramètre يتزاد في ال balise form باش ينجم يقبل les fichiers. Donc هذا 1. 2، شنو باش نعملو؟ Donc je vais copier هذا floating, form floating، باش نسهل على روحي. Donc باش نجي لهنا، باش نقولو file هو ال type تاع ال input, donc input de type file، ال name نتاعو ça va être avatar, d'accord. Donc لهنا floating avatar. D'accord, donc floating avatar l'id نستعملها لهنا, d'accord. Donc لهنا c'est avatar. باهي، donc close placeholder, ça va être avatar. باهي، هذايا le formulaire نتاعي حاضر باش يقبل le fichier. Donc باش نعملو sign out, d'accord. وعندنا كي نعملو sign up لهنا نلقاو le file upload. وقت نكليكي عليه هنا choose file، يحل pour choisir un fichier. باهي، هذايا la préparation du formulaire. Donc نجي لهنا باش نقولو prepare form to handle file. باهي. بخلاف ال formulaire, qu'est-ce qu'on doit faire? Donc عندي حاجة لهنا قبل مادامني نتذكرها شنو باش خليني نعملها، اللي هي يبدا عندي l'utilisateur ماهوش authentifié، مازال ما حطش login mot de passe، ال navbar لازمني نخبيه, d'accord? Donc déjà عملناها في l'exercice اللي فات au niveau de notre layout.html. إذا كان ما فماش une session محلولة, d'accord, c'est ce que je vais copier. إذا كان ما فماش session محلولة ما نظهرش ال navbar. Donc je vais copier اللي خدمناه المرة اللي فاتت. لهنا نجي لل signup.phtml، لا مش signup، سامحني، layout, voilà. باش نزيدو ال if هذه وباش نزيدو ال if هذه لهنا, voilà. Donc هكا نخبيو. Donc إذا كان j'actualise, navbar معادش يظهر, d'accord? باهي. Donc l'étape suivante, ça sera la préparation de la classe qui va permettre de lire le fichier. Donc au niveau de notre au niveau de notre dossier de classe, on va rajouter un nouveau fichier باش نسميه file.php. Donc il va contenir une classe. Donc je vais coller le code rapidement, d'accord? Donc باش نعملو include database, une classe اسمها file, d'accord? وإذا كان نانستونسيها, je vais me connecter لل base de données automatiquement. Bon, ما نسحقوش normalement la connexion لل base. اي normalement ما نسحقوهاش, on n'a pas besoin de la connexion à la base de données, on aura besoin d'autre chose. باهي، هال ال fichier نتاع ال classe هذايا شنو باش نعملو فيه؟ Donc on va rajouter quelques propriétés, donc les propriétés اللي باش نخدمو بيهم pour faire l'upload نتاع ال fichier. باهي، donc كيفاش باش تكون الحكاية؟ Donc on va déclarer des propriétés لل classe نتاعنا. Donc هذو les propriétés que je vais déclarer. Donc storage directory هو اسم ال dossier où je vais stocker les fichiers، اسم ال dossier où je vais stocker les fichiers نتاعي, d'accord? Donc le dossier اللي باش نعمل فيه stockage. File name هو اسم ال fichier اللي باش نستعملو. File extension, l'extension باش نتستي بها من بعد على ال type نتاع ال fichier, est-ce que عطاني le fichier اللي حاجتي بيه ولا لا. Par exemple في ال upload نتاع l'image, je dois m'assurer اللي هي c'est une image. ال file size, je peux limiter باش ما يعطينيش des fichiers كبار l'utilisateur. Donc اذا كان عطاني un fichier اللي ال taille نتاعو كبيره ما نخليهش يابلودي. وال file temp name, donc خاطر la logique نتاع ال upload نتاع ال fichier كيفاش تكون؟ Donc il va stocker le fichier في un fichier temporaire. Donc شو يقعد يستنى فيا حتىش لي je l'enregistre, d'accord? اذا كان ما تونرجستريش ال fichier uploadé, il sera supprimé automatiquement على خاطر ça sera dans un fichier temporaire. باهي، donc هذوما الكل كيفاش باش نعبيهم انا تو؟ Donc باش نعبيهم بالطريقه هذه. Donc باش نجي، donc كيفاش je vais l'utiliser? Donc وقت اللي باش نعمل le sign up نتاعي, d'accord? Donc نمشي لل signup.php، ما تستحقهم. Donc le signup.php. Donc qu'est-ce que je vais faire في signup.php? Je vais appeler le fichier file, la classe file, pardon, d'accord? Donc وقت اللي يصير le submit, donc باش يصير exportation تاع extraction تاع $post باش تصنع لي les variables, d'accord? Donc توا je vais récupérer هاك ال fichier اللي تبعث, d'accord? Donc تبعوا شويه. Donc on va faire un print r, donc exit. Donc on va afficher شنو؟ C'est pas $post خاطر $post فيها les données, c'est bon, mais plutôt $files. Donc $files هي la variable super globale qui va accueillir le fichier. Donc شوفوا مع بعضنا. Donc إذا كان @gmail par exemple. Voilà, donc je vais uploader un fichier, par exemple هذا. Donc sign up. Voilà, donc هذايا شنو تعمل؟ Donc عندي un tableau في une case اسمها avatar اللي فيها un tableau فيها les propriétés. Donc هذا ce sont les propriétés نتاع ال fichier اللي عملت له upload. Donc c'est avatar.jpg, type نتاعو c'est image, d'accord, temporary name, donc هذا اسم ال fichier temporaire, d'accord. قلنا يقعد في fichier temporaire اذا كان ما نسجلوش يتفسخ automatiquement. ما فماش des erreurs. وهذه la taille نتاعو قداش؟ D'accord, donc هذا c'est 30 kilo, d'accord, 30 kilo virgule 8. باهي, donc هال fichier هذايا توا باش نستعملو, d'accord, باش نصنع بيه une instance من ال classe file نتاعي. Donc باش نجي نقولو لهنا بعد l'extract. Donc c'est bon, هذوما هنا تستينا بيهم, d'accord. Donc لهنا شنو باش نقولو؟ باش نقولو $file égale new file, d'accord. Mais new file هذايا باش نعطيه des paramètres, d'accord. Donc ال classe file نجم نستعملها باش نابلودي اي حاجه. Donc du coup je vais paramétrer. Donc هذاك علاش لهنا استعملت storage directory, على خاطر نجم نستوكي les images في dossier وحده, les fichiers PDF في dossier وحده, كل type de fichier نستوكي في fichier في dossier واحد. Donc هذاك علاش نقولوا راني باش نستوكي les images في البلاصه الفلانيه, d'accord. Donc باش نقولوا راني je vais stocker les images في dans le dossier local, في dossier اسمه storage, في dossier اخر اسمه avatars. Donc هذا c'est le chemin dans lequel je vais dossier. Donc كان تلاحظ déjà le chemin هذا حضرته, عملت un dossier اسمه storage, في وسطه un dossier اسمه افاتار فارغ déjà تو باش نستوكي في وسطه les avatars. عندي اذا كان عندي d'autres types de fichiers نجم نحطهم لهنا, d'accord. باهي, donc déjà راكم حاضرين باش نجمو تفهموا de quoi il s'agit. باهي, new file storage, باش نعطيه le dossier dans lequel je vais faire l'enregistrement, d'accord. هكا ال classe نجم نستعملها plusieurs fois. وباش نعطيه هالتابلو هذا, ال tableau avatar, d'accord, c'est le contenu du tableau. Donc ال array هذا باش نعديه لل classe, d'accord. Donc $files avatar تعطيني le tableau اللي فيه الحكايه هذوما. Donc نجمو نتستيوهم. Donc $file نجمو نعملو هكا, on décommente هذه ونجي لهنا et je colle, j'actualise. Voilà, donc هال tableau هذا, d'accord, name, type, temporary name, ainsi de suite. Donc هذوما تو je vais les récupérer في وسط ال classe. باهي, donc نجي لهنا نعملو هكا. Voilà, donc on a créé notre instance من classe avec ces données. Donc باش ناخذ les données هذوما نونجستريوهم في ال classe نتاعنا. Donc déjà ال classe محضرينها احنا, d'accord, محضرينها محضرين هذوما. Donc juste باش نستعملوهم في ال constructeur, d'accord. Donc في ال constructeur, qu'est-ce que on va passer? On va accueillir زوز حاجات في ال constructeur نتاعنا, d'accord. Donc on va accueillir le storage path, le chemin où on va faire le stockage, d'accord, اللي هو هذا, et on va accueillir l'uploaded file, le fichier uploadé اللي هو les informations هذا, d'accord. باهي, donc et on va chercher les informations هذم باش نعبيوهم depuis l'uploaded file. Donc storage directory هي storage path هذا, ال file name هو ce name là, d'accord, نبدلوه من بعد ونشوفوا علاش. ال file extension هي باش ناخذ ال file name, d'accord, ونلوج على path extension. Donc هذه path info تعطينا juste JPG, d'accord, باش ناخذ juste le JPG. باهي, عندنا ال uploaded file size, d'accord, donc size هذه c'est la taille, d'accord, وال file temporary name اللي هو هذا, d'accord, pour le déplacer خاطر هذا c'est un fichier temporaire qu'on doit كيما قلنا le stocker au niveau de notre base de données, d'accord. Donc هذا concernant l'initialisation. باهي, donc توا on va aller au plus simple, on va faire l'upload. D'accord, donc l'upload نتاعنا كيفاش باش يكون؟ Alors, باش نجمو نعملو l'upload, on va créer une méthode في وسط ال classe نتاعنا. Donc une méthode باش نسميها upload file. Donc ال méthode هذه اللي اسمها upload file. Donc نفسر لكم شنو باش نعمل فيها. Donc tout d'abord باش نبدل اسم ال fichier، على خاطر اسم ال fichier اللي قاعد نستعمل فيه هذا avatar.jpg. اسم ال fichier هذا ينجم يعمل لي مشكل، اللي هي شنو؟ اذا كان j'ajoute un premier fichier بالاسم هذاك، معناها نسجل ال fichier في ال serveur نتاعي avec ce nom-là، ومعاود من بعد نعمل upload نتاع fichier اخر بنفس الاسم، je vais écraser ال fichier القديم. Donc ديما lorsqu'il y a la notion d'upload نتاع des fichiers في ال serveur، ديما نبدلو لهم الاسامي نتاعهم. D'accord? Donc d'ailleurs تلاحظوا، lorsque vous utilisez Facebook par exemple, quand vous chargez une image تحطها في Facebook par exemple وتعاود تهبطها، تلقاها avec un nom différent على اللي حطيتها فيه. D'accord? Généralement حاجة aléatoire تتبدل. D'accord? Donc c'est ce qu'on va faire exactement. Donc باش ناخذو rand. Donc rand, c'est une fonction prédéfinie اللي ترجع لي random integer. D'accord? Donc نجمو نتستيو لهنا باش نعمل، donc احنا عندنا هذيا، voilà. Donc نعملو print r نتاع rand. Donc خلينا نشوفو شنو باش تعمل. Donc print r نتاع rand. Je vais décommenter ça, enregistrer, je vais actualiser مرة أخرى. Donc باش يعطيني un numéro aléatoire كيما هذا. D'accord? Donc هذا c'est un numéro aléatoire تعطيه لي ال rand. Donc شنو باش نعمل له ال numéro aléatoire هذا؟ باش ندخلو في MD5. Donc MD5, c'est une fonction prédéfinie كيف كيف في ال PHP، تعمل ال hash نتاع une chaîne de caractères. تعطيها une chaîne de caractères، تعمل لك ال hachage نتاعها. يستعملوها في les mots de passe. D'accord? Mais احنا توا on va pas utiliser un mot de passe, mais plutôt باش نعملو ال hash هذاك pour l'utiliser comme étant un nom aléatoire. Donc نوريكم اش معناها ال hash. Donc اللي عطاهولي ال rand، donc هذا باش نعطيه لل MD5. D'accord? Donc نعطيه لل MD5، donc باش يعطيني حاجه كيما هكا. Donc une chaîne aléatoire فيها نوامر، فيها حروف، ainsi de suite. Donc هذيك donc تتبدل bien sûr كل ما نعيط لها، باش تعطيني une chaîne différente على اللي قبلها. D'accord? Donc هذه c'est une de plusieurs méthodes اللي نجم نستعملهم pour générer une chaîne aléatoire. Donc فما برشا طرق. D'accord? Donc هذه اقصر وحده حسب رايي، donc اللي هي MD. فما hash زاد je crois، كان مانيش نثبت، كان مانيش غلط، pardon. Hash زاد تقريب تعطي une chaîne expected two parameters. Hash يلزمها deux paramètres. Paramètre الثاني une clé de hachage normalement. Known hashing algorithm default لحظة برك نثبت. Qu'est-ce qu'on peut faire avec ça? ال hash، لحظة برك je vérifie. هاي نعطيوها l'algorithme de hachage اللي هو بخلاف ال rand، نقول لها tu vas faire le hash avec l'algorithme هذا. نعملو هكا. Rand parenthèse, voilà. Donc, actualiser, voilà. Donc تعطينا كيف كيف une chaîne aléatoire, d'accord, أطول المرة هذه. Donc il y a plusieurs façons de le faire. Donc فما زادا كيف كيف on peut faire ça, ah, pardon. D'accord? Donc il y a plusieurs façons de le faire. Donc هذوما أقصر طرق. D'accord? Donc ce sont هذه par exemple كيف كيف تعطينا un hash, d'accord. نتاع une chaîne de caractères. Donc فما plusieurs façons de le faire. Donc vous pouvez utiliser يا اما ال MD5 والا هذه SHA-1. باهي، donc باش نبدل الاسم نتاع ال fichier، donc باش ناخذ ال file name، d'accord، باش نبدلو اسمه. Donc باش نعمل ال chaîne aléatoire، نزيدها l'extension، d'accord. Donc نعمل la chaîne aléatoire، نزيدها l'extension، pardon. باهي، لحظة برك، je vérifie. باهي، donc هذا اسم ال fichier جديد. Donc من بعد باش نستعمل une fonction prédéfinie، move uploaded file، d'accord. Donc move uploaded file، donc je vais، شنو تعمل move uploaded file؟ Elle va déplacer le fichier que je vais charger. Donc on a le fichier، il est par défaut enregistré في temporary file، donc اللي هو هذا file temp name. Donc je vais copier ولا je vais déplacer le fichier هذا اللي موجود في temporaire، d'accord، في storage directory اللي عديتها له لهنا في comme paramètre point. Donc je vais concaténer le chemin اللي باش نعطيه له مع اسم ال fichier. Donc يولي عندي storage/avatar/ اسم le fichier que je vais générer هذايا. Donc هذا ça va être اسم ال fichier point l'extension اللي هو JPG، d'accord. Donc اذا كان c'est bon تعديت، نعمل true. اذا كان لا ما تعديتش، donc كان la négation if not، هذه باش ترجع لي true ولا false، d'accord. كان رجعت لي false، يعني je vais retourner false. هذاك علاش uploaded file باش ترجع booléen، c'est-à-dire يا false ما صارتش الحكايه، والا true صارت، d'accord. On va les tester. Donc نمشيو لل signup.php. Donc هذايا c'était juste pour tester، on va le commenter. Donc باش نقول له راهو عندي هذايا اسم ال fichier نتاعي، d'accord. Donc عملنا fichier جديد. Donc qu'est-ce qu'on va faire توا؟ باش نعملو file upload. Donc بعد ما تكمل هال vérification، d'accord، قبل ما نعملو new user، d'accord، donc on va uploader le fichier ولا بعد ما يقلقش، d'accord. Donc باش نقولو par exemple $avatar égal dollar، لا، plutôt باش نعطيوه le chemin upload get file uploaded. Donc upload file. Donc بعد باش نقولو لا مش افاتار، هذا نبدلوها upload file نسميوها upload file égal، d'accord. Donc من بعد on va ajouter un test. إذا كان صار false، إذا كان upload file هذه رجعت لي false، je vais afficher une erreur file upload failed ونتعدى لل formulaire، d'accord. إذا كان c'est bon تعديت، d'accord. Donc qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais déclarer، pardon، donc je vais déclarer une variable اسمها avatar. Donc باش نحط فيها ال file flèche get name slash get name. هذيا get file name، c'est une méthode que je vais créer، d'accord. Donc storage avatar slash get file name. Donc get file name، c'est une méthode que je vais préparer ici، d'accord. Donc ترجع لي اسم ال fichier الجديد، d'accord. Donc get file name باش تعطيني اخر valeur تاع ال file name اللي هي هذه، d'accord. D'ailleurs عيطت لها ال file name، عيطنا لها بعد ما عملنا ال upload file، c'est-à-dire خذينا اسم ال fichier haché avec le hash، c'est-à-dire la chaîne aléatoire. به، بعد باش نعملو new user. هال new user هذايا باش نعديو ال sign up كالعادة. Donc باش نزيدو juste لهنا في وسط ال sign up $avatar. Donc je vais enregistrer l'avatar نتاع l'utilisateur، c'est-à-dire la photo de profil. باهي، donc bien sûr sign up هذه c'est la méthode اللي حكينا عليها بكري تبع ال user. Donc sign up لهنا je dois rajouter une chaîne de caractères اللي هي le $avatar، d'accord. ونجي لهنا باش نقول له في ال requête نتاعي راني je vais changer l'avatar. Donc باش نستعمل pardon، donc ce placeholder، d'accord. Donc نجي لهنا باش نقول له راهو l'avatar. هذا نقصد به ال variable avatar اللي باش نعديها في البارامتر نتاع ال fonction sign up. Donc bien sûr احنا كان تتذكروش بالنسبة لل user حضرناه باش يكون عنده un avatar, donc email, password, وعندنا افاتار حطينا فيه valeur par défaut كان تتذكروش. Donc المرة هذه on va pas faire de valeur par défaut, mais plutôt on va écraser الواحد, on va écrire le chemin نتاع l'avatar نتاعنا. Donc بالنسبة لل storage اللي هنا تلاحظوا اللي هو فارغ, d'accord? Donc si je vais renvoyer le formulaire نتاعي يعديني لل sign in. Donc c'est tout à fait logique على خاطر ال sign up لهنا قلت له كي تكمل اذا كان c'est bon صار ال sign in هزو لل page login, sign up هزو لل page login. Donc في وسط افاتار عندنا un fichier جديد تعمل avec le nom فيه chaîne aléatoire هذا كيما قاعدين تشوفوا, d'accord? Donc اللي هو ال fichier نتاعنا qu'on a uploadé. Au niveau de notre base de données, عندنا une nouvelle ligne تزادت, d'accord? فيها le chemin, d'accord? Donc توا إذا كان نستعمل l'adresse mail هذه pour me connecter, donc نحط ال login وال mot de passe نتاعي. Wrong email or password. نسيت شنو هي l'adresse mail, ال mot de passe اللي حطيته نسيتو شنو. Bon, نسيت ال mot de passe شنو. مرة on va faire le sign up مرة أخرى. Donc d'ailleurs test.com. Voilà, donc l'avatar, donc je vais choisir اسم نفس ال fichier هو بيدو sign up يعديني لل sign in, fichier جديد تزاد لهنا كيما قاعدين تشوفوا. Donc c'est le même fichier كل مرة نسجلو avec un nom différent, d'accord? باهي, donc لهنا تزدت لنا une ligne جديدة, voilà. Donc نستعملها باش نعمل ال login, voilà. Bon, يدخل كيما تشوفوا لهنا في ال photo de profil قاعد يفيشي في ال photo de profil نتاع اللي زدتها تو, voilà. Donc normalement c'est bon. باهي, donc je vais ajouter les fichiers هذوما. باهي, عندك upload file method. Donc هذوما تلقاهم bien sûr في ال lien اللي عندكم تاع ال projet. Donc عندنا upload file on sign up. عندنا بالنسبة لل user به, donc normalement c'est bon. به, bon نخليو فيهم الكل زايدين. Donc لحظة برك, أنا هو آخر واحد اللي يبدا بال 7c, donc اللي قبله هذا نجمو نفسخوه. Donc هذا on va le supprimer, voilà. وهذا هي ال fichier نتاعنا. به, donc توا اللي باش نزيدوه شنو؟ Donc on va ajouter des tests باش نعملوهم au niveau de notre class file. Donc pour vérifier اللي راه قبل ما نعمل l'upload اللي راهو هذا vraiment c'est une image, d'accord? Donc قبل هذاك, donc qu'est-ce que je vais faire? Upload file, file name getter, return string, هذه return boolean, d'accord. Donc هذوما les méthodes نتاعي. Donc on va ajouter une autre méthode qui permet de vérifier اللي راهو le fichier, c'est une image. Donc عندي un tableau اسمه allowed extensions فيه JPG, JPEG, PNG, GIF. Donc هذوما les extensions que je vais autoriser. يعطيني حاجة أخرى ما نقبلش. Donc باش ناخذ ال file extension, باش نفيريفيها est-ce que l'extension هذيا اللي موجودة اللي خذيتها من ال fichier موجودة في allowed extensions ولا لا, d'accord. إذا كان لقيتها, donc in array, not in array, donc not in array, donc l'extension ماهيش موجودة في التابلو هذا, باش ريتورني false, d'accord. Is image ترجع لي true ولا false. كان لقيتها, c'est bon, موجودة, باش نريتورني true. Donc كيفاش باش نستعملها هذه؟ Donc باش نستعملو is image في test في ال sign up. Donc في ال sign up لهنا نقولو file is image. إذا كان رجعت لي false, je vais créer une erreur كالعادة على l'image, d'accord. Donc هنا on va écrire une petite documentation, check if file is an image. باهي, donc on va utiliser ça pour enregistrer الخدمة نتاعنا. باهي, on va faire une autre. Donc هنا نجمو نتستيو على الحكاية هذيا. Donc باش نعمل sign out, نمشي لل sign up, donc test test@test.com. به, choose file, باش نعطيه حاجة ماهيش image, par exemple باش نمشي لل documents, باش نعطيه PDF, sign up, يقول لي please upload an image. Donc ما يتعداش PDF, ما نقبلوش, d'accord. Donc ما نقبل كان كي تبدا une image. Donc نعاودو test, bon, avec une image تستيناها déjà. باهي, donc هذايا c'est le premier test qu'on va faire. Le deuxième test, c'est نجمو نتستيو على ال taille نتاع ال fichier, par exemple. Donc في ال classe file لهنا, donc on va créer une méthode اسمها size fits, c'est-à-dire la taille, elle est sur mesure, d'accord. Donc باش نقولوا راه اذا كان ال file size اللي ريكوبيريتو من هنا, كان تذكروش من الاول, d'accord, هنا صارت ال récupération نتاعو, اذا كانوا اكثر من 1 méga, donc هذايا l'écriture هذايا c'est en bits, donc هذايا ça fait 1 million de bits, c'est-à-dire 1 méga, d'accord. Donc 1 méga, اذا كانوا اكبر من 1 méga, ريتورني false, ما كانش ريتورني true. Donc size fits, c'est un booléen aussi, d'accord. Donc check if file size is less than 1 megabyte, d'accord. نخليوها 2 megabytes, donc نبدلوها هذه 2 millions, donc 2 megabytes, d'accord. Donc de la même façon في sign up نتاعنا, d'accord. Donc بعد ما نفيريفي اللي هو c'est une image, je vais vérifier les size fits. Donc هنا نقول له راهو إذا كان يعطيني تصويرة أكبر من 2 ميجا, باش نقول له راهو please upload an image smaller than 2 megabytes, d'accord. Voilà, donc هكا نكونو كملنا les tests نتاعنا, l'application نتاعنا تخدم convenablement, normalement ما عادش عندنا حتى مشكل. Donc login avec le dernier login qu'on a fait, c'était hossam@test.com. Voilà, c'est bon, يمشي يجيب لي la photo de profil نتاعي. D'accord, donc نجمو نعملو sign out, sign up, نعملو test جديد, user name نسميوه test, email test@test.com. D'accord, on va modifier توا pictures, c'est pas pictures, les downloads, images, voilà. Donc نبدلو نحطو التصويرة هذه par exemple, sign up, voilà. Donc يتزاد لنا utilisateur جديد, d'accord, عندنا le chemin نتاع l'image نتاعو, d'accord, و bien sûr لهنا التصويرة تتزاد, d'accord, ها هي avec un nom aléatoire. Donc نرجعو لهنا, donc نقولو test@test.com et on va taper le mot de passe, sign in, voilà, il se connecte, أمورنا واضحة، ما عندناش حتى مشكل. Juste فما حاجة لهنا je crois لازمنا نصلحوها، أي فما حاجة لازمنا نصلحوها اللي هو قاعد يجيب في les todos الكل. Donc لهنا user name هاوكا مريقل، تصويرته مريقلة. Donc juste لازمنا نزيدو حاجة كيما عملنا لهنا، أي donc au niveau de notre index.php في اللي قبله، donc عندنا ال test هذا where user id égale id, d'accord. Donc l'id هذايا منين قاعدين نجيبو فيه؟ قاعدين نجيبو فيه من ال session, d'accord. Donc on va rajouter cette condition كيف كيف في ال classe نتاعنا المرة هذه. Donc خلينا لحظة برك، l'image هذايا new avatar image به. Donc نجيو لل classe نتاعنا, la classe c'est to do, في ال get all باش نزيدو لهنا ال where اللي حكينا عليه. Donc where id égale id, ونجي لهنا باش نعطيوه وين كتبناها احنا، جبناها من l'index plutôt, voilà. Donc باش نعطيوه ce tableau là في ال sign up, فين هي؟ قلنا في todo, voilà, launch query todo. به j'actualise, تجيني فارغة, c'est tout à fait normal على خاطر ما عندوش حتى todo, d'accord. ساهل برشا. في ال page index.html, d'accord. Donc qu'est-ce qu'on va faire؟ On va faire un if. Donc نقول له نحلو ال PHP, نقول له if la condition c'est dollar c'est count, voilà, if empty dollar todos. Donc qu'est-ce qu'on va faire if empty dollar todos؟ Tout simplement on va faire ceci. Donc if empty dollar todos, نجي لهنا باش نقول له else, وعندي لهنا end if. به donc ال end if bien sûr باش نحطها في الاخر, donc ال end if من بعد ال for each, voilà. به donc if empty dollar todos, qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais faire, oups, un tr فارغ avec colspan 3 no todos, voilà. Donc no todos, عندي حاجة غلطة اللي هي هذه. نقولو you have no todos yet. مازال ما عندكش des to do. به، classe text center، معرفش تمشي ولا لا. Voilà، you have no to do's yet. You have not. Donc هكا أمورنا واضحة. Donc إذا كان يزيد le to do test lorem 12/12/21 submit، voilà، نمشيو لل home. ما جابوش. Oui، ما جابوش على خاطر ما سجلناهش باسم بال ID نتاع l'utilisateur. Donc ساهل برشا. Donc get to do's of authenticated user، authenticated user. باهي، donc هذه l'étape الاولانيه. L'étape الثانيه اللي هي في ال todo.php، كيما عملنا exactement في ال add to do.php، متذكروش؟ Donc زدناه ال user ID هنا كالعادة من ال session، d'accord. Donc في ال create، ال user ID حطيناه 1 par défaut، d'accord، donc alors que لازم نجيبوه من ال session active. Donc نعوضو ال 1 هذايا بال user to do، بال user، بال session ID. باهي، donc au niveau de notre base de données، نجيو لل todos. Donc هذا juste باش نبدلو ال ID نتاعو باش يكون تاع l'utilisateur. باهي، خلينا نشوفو l'utilisateur الاخراني هذا اللي زدناه، ال ID نتاعو c'est 9، d'accord. Donc باش نرجع لل todo الاخراني اللي زدناه، je vais changer ça manuellement. Donc نقول له راهو ال user ID لهنا c'est 9، voilà. Donc توا اذا كان j'actualise، c'est bon، يخرج له. Donc نزيدو un autre test 2 13، بدلو هذه ردوها 01 2022، submit، voilà، يخرجوا له les deux to do نتاعو، d'accord. Donc هذا نجم نبدلو، d'accord، نبدلو ال date نتاعو، par exemple تولي le 31 12، submit، voilà، Friday December 31، voilà. Donc إذا كان نحب نسوبريمي، delete، tout va bien normalement. هكا كملنا الوحده نتاع. Bon، نجم تكليكي لهنا، lorsque tu cliques sur le username تهز توريه، ولا sur profile تهز توريه ال profil نتاعو، تعطيه la possibilité باش يبدل ال mot de passe. Donc tout ça vous pouvez le faire sur la base هذه اللي شفناها مع بعضنا تو. Voilà، donc voilà، add auth user id to new to do. به، donc هكا نكونو كملنا ال module نتاعنا. يعطيكم الصحة، merci beaucoup et à la prochaine.